LGBT ialah akronim yang merujuk secara kelompok kepada golongan lesbian, gay, bisexual, dan transgender ataupun transseksual. Lesbian bermaksud seseorang perempuan yang mempunyai ketertarikan seksual romantis atau emosional kepada wanita lainnya. Lesbian juga menggambarkan perempuan yang memiliki ketertarikan terhadap individu dengan jenis kelamin perempuan atau orang yang mengidentifikasikan dirinya kepada jantina perempuan. Bisexual merupakan seorang individu yang mempunyai ketertarikan seksual, romantis atau emosional terhadap kedua-dua jantina, yaitu lelaki dan perempuan. Tambahan lagi, bisexual juga boleh digambarkan sebagai ketertarikan pada setiap jantina, bukan sahaja perempuan atau lelaki tetapi juga transgender, gender binary, non-binary, dan lain-lain. Seterusnya, gay bermaksud ketertarikan seksual, romantis, atau emosional seseorang lelaki kepada lelaki lainnya. Istilah ini sering dipakai untuk merujuk pada individu berjenis kelamin lelaki yang saling memiliki ketertarikan satu sama lelaki yang lain. Transgender merupakan seorang individu yang sudah melakukan perubahan fizikal melalui terapi hormon atau pembedahan atau melakukan perubahan identiti seperti perubahan nama atau jenis kelamin. Istilah transgender merujuk pada setiap orang yang memiliki ekspresi gender yang berbeza dari gender yang berkaitan dengan jenis kelamin atau kod genetiknya sewaktu lahir. Peringkat awal kewujudan golongan LGBT di Malaysia bermula dengan kewujudan Pondan dan Maknya sekitar tahun 1980-an. Persidangan Majlis Raja-Raja kali ke-126 pada 13 Disember 1989 telah memfatwakan LGBT sebagai perlakuan yang haram untuk diamalkan sebagai gaya hidup. Apakah faktor-faktor kepada gejala LGBT? Yang pertama, personaliti semula jadi. Personaliti semula jadi seseorang lelaki yang lembut, feminin dan naluri tertarik kepada lelaki mempengaruhi seseorang lelaki terlibat dalam LGBT. Personaliti berkait rapat dengan perlakuan tingkah laku seseorang di mana ia menentukan cara individu bergaul dengan orang di sekelilingnya. Sesetengah golongan ini memiliki personaliti lembut sejak kecil dan ketika itu mereka belum mengetahui tentang kecenderungannya terhadap golongan sejenis. Terdapat juga sifat semula jadi seseorang individu lelaki yang gemar atau suka akan lelaki yang berwajah cantik dan tampan. Disebabkan sifat tersebut, ianya sedikit sebanyak mendorong mereka untuk terlibat dalam LGBT. Seterusnya, orientasi peranan seksualiti semasa kecil. Orientasi peranan seksualiti semasa kecil turut mempengaruhi seseorang untuk terlibat dalam LGBT. Kesalahan peranan seksualiti sewaktu zaman kanak-kanak dan persekitaran yang mempengaruhi gaya hidup yang berbeza daripada jantina asal menyebabkan mereka mengalami kecelaruan identiti gender sehingga terjebak dalam LGBT. Dalam kata lainnya, apa sahaja pengalaman dan pembelajaran yang dilihat dan dialami oleh seseorang sewaktu zaman kanak-kanaknya difahami sebagai input dan kemudiannya diterjemahkan menjadi output, yaitu pola tingkah laku yang ditampilkan. Sebagai contoh, jika seseorang sejak kecil lagi rapat dengan adik-beradik perempuan dan sering main bersama dengan peralatan dan permainan perempuan seperti solekan dan anak patung, sehingga secara tidak sedar dia merasakan dia juga adalah perempuan. Seterusnya, kurang perhatian dan kawalan ibu bapa. Anak-anak yang tidak tinggal bersama ibu bapa mereka mengakibatkan mereka tidak mendapat pemantauan daripada ibu bapa. Hal ini menyebabkan mereka bebas untuk melakukan apa sahaja tanpa pengetahuan ahli keluarga. Menurut SCAM 2010,
Kurang komunikasi dengan ibu bapa menyumbang kepada masalah homoseksual. Kesibukan ibu bapa dan kurang masa yang diluangkan dengan anak menyebabkan mereka mencari perhatian dan kasih sayang dari hubungan sejenis. Faktor ini dilihat memberi kesan terhadap perkembangan remaja. Ibu bapa sememangnya memainkan peranan yang penting dalam perkembangan anak remaja karena di peringkat umur sedemikian mereka memerlukan seseorang untuk berkongsi perasaan dan masalah mereka. Dan yang terakhir, kurang kefahaman ilmu agama. Kurang kefahaman ilmu agama turut menjadi puncak kepada penglibatan seseorang dalam LGBT. Peminggiran terhadap pendidikan agama menyebabkan seseorang hilang panduan dalam kehidupan. Apabila kurang didikan agamanya, maka mereka akan terdorong untuk melakukan sesuatu yang bertentangan dengan ajaran agama, seperti hubungan songsang ini, walaupun mereka sadar apa yang dilakukan itu salah dari segi agama. Ternyata kelemahan dan amalan agama menyumbang kepada gejala sosial ini. Ia berlaku disebabkan oleh individu tidak mempunyai pegangan yang kukuh terhadap larangan yang dinyatakan oleh agama masing-masing. Bagaimana pula LGBT daripada perspektif agama-agama di Malaysia? Islam menginginkan pernikahan antara lawan jenis, yaitu perkawinan lelaki dan perempuan. Jelaslah bahwa perbuatan LGBT disifatkan sebagai perbuatan yang haram dan dilarang mengikut hukum syarak dan undang-undang Islam. Hal ini karena perbuatan mengubah bentuk tubuh badan daripada seorang lelaki kepada wanita atau sebaliknya tanpa sebarang keuzuran yang dibenarkan syariat merupakan perbuatan yang haram dalam Islam. Selain melaknat hubungan sesama jenis, Islam juga melarang keras lelaki yang menyerupai wanita dan wanita menyerupai lelaki. Nur Hafizah 2018 dalam penulisannya menyebutkan bahwa larangan Islam terhadap gaya hidup homoseksual menunjukkan bahwa LGBT hakikatnya bukan sekadar masalah moral. Sebaliknya, dalam neraca Islam sebagai al-din, ia mempunyai kaitan langsung dengan amalan beragama orang Islam seperti aurat, perkawinan, nazab, keturunan, faraid, dan lain-lain. Agama Kristen menolak perbuatan homoseksual atau LGBT, bahkan melaknat dan menghukumnya dengan hukuman yang berat terhadap pelaku homoseksual atau LGBT. Hal ini sesuai dengan ajaran Bible atau Alkitab yang diimani oleh kaum Kristen. Perbuatan homoseksual atau LGBT dalam kitab Perjanjian Lama dengan tegas bahwa perbuatan itu adalah perbuatan yang keji dan hina. Kristen secara tegas menolak tindakan LGBT atau homoseksual karena tidak sesuai dengan ajaran moral Kristiani. Namun, Kristen tidak menolak pribadi LGBT. Ini bermaksud gereja sangat menghargai seseorang LGBT sebagai seorang manusia. Oleh karena itu, gereja menentang segala bentuk tindakan kekerasan terhadap LGBT. Kaum LGBT harus diajak untuk semakin mendekatkan diri kepada Tuhan dan bersatu dalam gereja sebagai persekutuan umat Tuhan. Hal demikian bukanlah bermaksud Kristen membenarkan aktiviti LGBT, tetapi kewujudan mereka sebagai manusia perlulah dihargai karena mereka juga ciptaan Tuhan. Sudah terang lagi bersuluh, jelaslah kegiatan LGBT sangat hina dan tidak dapat diterima oleh agama Kristen, seperti mana agama lain juga menolak. Namun begitu, itu bukanlah sebab untuk masyarakat membenci atau memulau seseorang atas dasar LGBT. Ajaran Hindu tidak membenarkan pernikahan lelaki dengan lelaki dan wanita dengan wanita. Penyimpangan yang dilakukan kaum lesbian dan gay memang bukan kejahatan, akan tetapi hal itu tetap sebagai perbuatan dosa yang ditanggung oleh pribadi masing-masing.
Lesbian dan gay tidak diperbolehkan karena tidak diakui dalam hukum Hindu, artinya perkawinan yang menyimpang yang sama jenis atau jenisnya tidak diperbolehkan untuk melangsungkan perkawinan. Perilaku lesbian dan gay cenderung tidak sesuai dengan dharma kehidupan menurut ajaran Hindu. Individu lesbian dan gay menunjukkan pengingkaran dan tidak mensyukuri kelahirannya karena tidak memahami tujuan hidupnya dengan kodrat sebagai lelaki dan wanita. Ajaran agama Buddha menentang sebarang bentuk hubungan sejenis sama ada melibatkan lelaki dan lelaki atau perempuan dan perempuan. Fenomena LGBT dilihat sebagai salah satu pewujudan karma masa lampau. Buddha percaya seseorang dimungkinkan terlahir sebagai LGBT karena perbuatan atau karma buruk yang dilakukan di kehidupan sebelumnya. Namun, seorang LGBT tidak bisa dianggap baik atau buruk. Semua tergantung pada bagaimana seorang LGBT menghayati hidupnya dan berbuat baik sesama manusia. Dalam pandangan agama Buddha, seorang manusia tidak berhak untuk menghakimi atau merendahkan sesamanya, termasuk kaum LGBT. Manusia sama-sama diciptakan Tuhan dan seharusnya bisa merangkul kaum LGBT agar tidak melanggar norma dan tidak merugikan orang lain. Berkaitan dengan hukum tertulis, kaum LGBT belum mempunyai hak berkawin secara sah. Hal ini karena kesahan perkawinan hanya ditujukan kepada sepasang kekasih yang terdiri daripada lelaki dan perempuan, bukan sesama jenis. Tapi hak secara agama, kaum LGBT masih memiliki hak untuk beribadah, hak berdana, dan hak melakukan perbuatan yang positif. Sistem perundangan di Malaysia telah meletakkan perundangan Islam yang terdapat di setiap negeri-negeri di Malaysia ini terpakai kepada semua orang yang beragama Islam. Oleh yang demikian, telah dinyatakan secara jelas bahwa perbuatan LGBT ini merupakan suatu kesalahan di bawah Undang-Undang Kesalahan Jenayah Syariah negeri-negeri yang mana peruntukan kesalahan merangkumi kesalahan seperti liwat, lelaki berlagak seperti perempuan, perempuan berlagak seperti lelaki, musahakah, perhubungan sejenis, pon dan hubungan jenis antara orang yang sama jantina. Sekiranya terdapat bantahan daripada anggota kabinet atau pihak kerajaan berkenaan dengan hukuman tersebut, tindakan tersebut boleh disifatkan sebagai menghina mahkamah. Asgar dan Yusuf 2018 menyatakan bahwa LGBT adalah satu jenayah yang boleh dihukum di bawah Undang-Undang Jenayah Syariah dan juga Undang-Undang Sibil Malaysia. Berikut adalah kesan kegiatan LGBT. Yang pertama, kesehatan, emosi, dan sosial. Secara amnya, kegiatan LGBT tidak mendatangkan kebaikan, malah menjadi antara penyebab kepada penularan penyakit seperti penyakit AIDS. Menurut statistik, perubahan landscape HIV di Malaysia pada tahun 1990, LGBT mencatatkan 0 kes bagi penyakit AIDS. Namun pada tahun 2018, kategori LGBT mencatat 57% kes AIDS merebak melalui hubungan seksual tanpa perlindungan dengan seseorang yang dijangkiti. Selain itu, kesan daripada berlakunya seks bebas yang dilakukan telah menyumbang kepada perebakan penyakit seperti sifilis, gonoria, HPV, dan penyakit kelamin lainnya. Emosi mereka akan terkesan. Mereka akan sentiasa merasa cemas kerana takut pasangan LGBT mereka akan berubah, meninggalkan mereka dan kembali ke fitrah. Selain itu, mereka akan merasa kurang keyakinan diri apabila berada di khalayak ramai. Hal ini kerana mereka akan merasa dikutuk dan dimaki oleh masyarakat. Tambahan lagi, mereka akan merasa depresi atau kemurungan akibat daripada dipulau oleh keluarga dan masyarakat sekeliling. Memegang gelaran golongan LGBT tidak menjamin mereka untuk diterima oleh masyarakat, terutamanya masyarakat di Malaysia.
Hal ini karena majoriti masyarakat Malaysia menentang keras kegiatan LGBT. Kebanyakan golongan LGBT hanya bergaul dengan golongan LGBT yang lainnya. Apabila LGBT tampil di khalayak ramai, masyarakat atau orang-orang sekeliling akan memandang serong kepada golongan tersebut. Bagi konsep keluarga, ada yang menerima ahli keluarga mereka yang bergiat dalam LGBT dan ada yang menentang. Tidak dinafikan terdapat keluarga yang memulau ahli keluarga sendiri akibat daripada terjebak dalam kegiatan yang bertentangan dengan ajaran agama. Kesimpulannya, kegiatan LGBT bukan saja berlaku di dunia luar, bahkan di dalam negara kita di Malaysia. Faktor-faktor terjadinya kegiatan tersebut banyak yang telah dikenal pasti. Jelaslah, LGBT ditentang oleh mana-mana agama di Malaysia. Selain agama, negara Malaysia juga tidak menyokong sedikit pun terhadap kegiatan ini. Hal ini disebabkan kegiatan tersebut bukan saja memberi impak yang buruk kepada individu tersebut, tetapi juga kepada masyarakat lain.